Molweni kwakhona, igama lam ndinguBiza. Today sizokwenza imizekelo about i-compound interest le besesithethe ngayo ne. If ile examples they from ile nto usimple to advance ne. So masithi sinikwe kuthiwe apha siyabona. Okay. Akuthiwe apha sinikwe u-P as ile nto masithi as 100 ne. U-P kuthiwe imali esibolekileyo, is amount we borrowed or is amount we invested ne. Then sinikwe u-I interest kuthiwe ngubani, kuthiwe ngu-10%. Sinikwe u-N kuthiwe ngubani, ku-5 years. Then kuthiwe compounded monthly, yabo. So M wethu ibe ngu-equal to bani, 12. Then sifune uba sabe sityala malini at the end of ile nto i-5 years, because formula yethu ne siyaba ngu-100 apha, ngu-1 apha, I wethu ngu-0.1 because sithe simdivide bani ngo-100 andithi over bani 12 because sithe i-compounded monthly, so 5 times bani 12, yabona. Then siphume ne-answer yethu. That is the simplest example we made over 30 seconds. 0.1 over 12 plus 1 to the power 5 times 12 times 100, 164. Then singamlibala umbeko R, 164.53. Yabona? The simplest example. Kodwa ngosakwenze esencwadini so that sibone uba can we analyze the question or not, yabo. Into ebalulekileyo, and into ebalulekileyo ukuba udraw idatha ukwazi udrawa ne-timeline yakho, understand question ithini. Otherwise uGeorge awumfakanga, yabona, uyachaneka. So ufuna ufake uBright ne, uzayibona ilahlile lewe ne. Masiye guys, masiye siqala apha ekuqaleni. Kubhalwe aba revision ne, nantsi ilahlile siyayibona mos. Kuthiwa apha okay, kuthiwa apha 24,000 is invested at 8% per annum compounded monthly. Well, how much is invested worth at the end of 7 years? Kuthiwa apha kutheni kutyalwe i-24,000 ngo-8% per annum ngonyaka ne-compounded monthly, so ifakwa ngokwenyanga le 8%. That's why kuthiwa compounding. Xa kuthiwa compounded monthly ithetha ukuthi lo 8% udividiwe kayi-12, so umane efakwa ngokwenyanga, uyabona. Ngokuyabuza uba singafumana malini at the end of 7 years, uyabona. So I hope uyifundile question wayibona nawe. So ke ngoku sithatha i-collected data, sinikwa bani u-P, le mali sithini si-investayo ingubani, ingu-24,000 andithi. Kuthiwe u-M zii-compounding zethu ngu-12, ifaka kwayi-12 la I wethu ngubani, ungu-8.5 over 100, which is 0.085. Then N wethu ngu-7 ngoba kuthiwe ithini izawuthatha i-7 years iselugcinweni. So ngoku into esiyifunayo apha ngu-A, izoba imalini after 7 years. Masiyeke. A is equal to 24,000 1 plus 0.085 over bani, kuthiwe compounded monthly over 12. Then minyaka yethu i-7 times bani 12
Formula yethu masiyayazi uba le 8a is equal to P1 plus I N times M, ne? Siyabona nansi ayilahlile hleli yodwa. So ungacofa i-calculator yakho une-casio ukhuphe i-answer. Andifuni mani sibe sifunda ucofa ile nto usimplify. Qha into ofanele uyazi ucofe njengoba nje casio yakho iphume le nto, uyayibona? Because awuthatha ixesha uba senza loo nto. Qha ungatsho ke undipostele uba ufuna ukwazi uba isebenza njani i-calculator, uyayibona? Then izawuba lula ke naleyo. So fanele i-answer uphuma nayo kule nto ku-43,000 421.57 ivani biphaya, uyayibona? ayitsali uyilahlile. Senjonga apha bathini, ewe siyanqinelana. Okay, masiye kwenye iproblem ke ne, siyibonile lena yokuqala. Masiye kweyesibini, sibe singu-A lo besimenzile, siya ku-B ke ngoku. U-B uthi u-B, what is effective annual interest rate of investment? What is effective annual interest rate of investment? Sinale formula people, ithi 1 plus I ku-effective ke lo, then is equal to 1 plus I ku-nominal ke lo ne? Kuyafuna uba siyaba ngonyaka actually imali ingana interest ifumanayo. So le isinikwa zibhenki iba inominal, ne? So nantsiya nangoku sinikwe ubani u-8 over 12, uyayibona? Then I is equal to 1 plus I 0.08 over 12 set 12 then minus 1 yonke laa nto itimes ngabani 100 itimes ngu-100 yonke laa nto 100 then isikhupha ntoni i-answer yethu. Loo nto bangaphakathi iba i-nominal interest rate lesiphiwa zibhenki. I-nominal ayikadibani i-inflations, ayikadibani nantoni. Ile nto effective sekhona i-influence ye-inflations apho kuyo, uyayibona? So ilahle kanjalo ke. So into ebalulekileyo wena ucofa i-calculator yakho kuphume i-answer. Injalo ibingu-0.85 not 8, ne? Nama ndicofe yam 0.085 over 12 plus 1 to the power 12 minus 1 times 100. Ishobe ngubani effective yethu 8.84%. Uyayibona? I hope ungakuzenzele nawe. So masigqithe ke siye kwenye iproblem. Sizawuzenza ezi problems. Uyabona ngoku kufika ixesha loba kufuneka ufake ubright-kazi not ubright-anyana, uyayibona? So that ungazuqubhasa. Masiye nanze yesithathu. Usi ke good people. Usi 1C uthi 24,000 is deposited into savings account. 3 years later, another 15,000 is added to savings account. Calculate how much money will be in the savings account at the end of 7 years.
if the interest rate is 8% per annum compounded monthly. Okay, le nto ithi 24,000 ifakwe ebhenkini ne, then emva kweminyaka emithathu kuphinde kwafakwa enye imali eyimalini eyi-15,000. So ifakwa phi? Phezu kwaleya 24,000. Then ke ngokuthiwa ngoku ngasifuna uba izawuphela imalini iyonke emva kweminyaka eyi-7 if i-interest esiyifumanayo kulaa mali 8.5% and la 8.5% simfumana ngokwenyanga, so that's why kuthiwa compounded monthly. Yebo? Okay, kuthiwani phaya? Sinikwe i-timeline. Funeka ukwazi uzoba i-timeline, ungabi ngumxhaka ne. Masithi noba imbi le timeline ne. Sino year 3 apha, sino year 7 ne, sino year 0 1 2 3 4 7. Into eyenzekayo zithe kazisuka safaka u-24,000 apha, yakhula le mali, yakhula. The xa kulapha kuye 3 kwaphinde kwafakwa malini i-15,000 ne, so zakhula zoyi-2 ke ngoku ne. So ngu-24,000 apha kuye 3, 24,000 plus interest plus lo 15 bakhula bonke bayaphi? Baya ku-7. So sifuna ukwaba ku-7 yimalini. So funeka ukwazi i-interpret timeline. So into emandi kanje i-financial maths ke imandi ngento uba ubala ufike ume kule ndawo kukho utshintsho kuyo, uyayibona. Ngoku into esawuyenza sizawubala sizoma apha ku-year 3 apho khona kutshintsho khona, then sithini kuloo mali esinayo siyidibanise nalo 25,000, then sifumane ntoni? Uphi wethu omtsha, then sirhuqe ngaye ngusiyofika phi? Kunyaka wethu wesi-7. Uyayibona? Elula kanjalo. Sithe sizawufika sawubala siyoma kuye 3 apho khona kwitshintsho lethu khona, sigqiba ke ngoku senze i-adjustment zethu sirhuqa ke ngoku. So masi-identifye ubani? U-I wethu ngu-8.5% ne, which is 0.085 ne. Then u-N wethu izoba ngu-3 because itshintsho yenzeke phi? Kuye 3. Then sibe no-P wethu, uphi wethu ongubani? Ongu-24,000. Then sifuna ntoni uthina? U-A at the end of year bani? 3. Ayibona? Ayibona? Okay, kuthiwe compounded nini? Monthly. Okay, so 24,000 times 1 plus 0.085 over 12. Then apha izoba ngu-3 times bani? 12 apha phezulu kule ndawo. Ayibona? Then ndim lo ubhale ecaleni sikhuphe i-answer yethu phaa. I-answer yethu izoba ngule nto. I hope nawe uyayicofa i-calculator yakho ne, so that uzoba ntswimpula wena. Over 12 plus 1, oh shit, this is wrong. 0.085 over 12 plus 1 to the power 3 times 12. 3 times 12 times 24,000. So sibe nabani? Answer yethu I hope nawe iphuma ingu-30,943 rand and 25 cents. Qha ke xa ungekabi yo final answer yakho I recommend uba uzibeke zonke ne, so that uzawuphuma ne-answer yona intswimpu. So ke ngokuye 3 kuphinde kwafakwa bani? U-15,000. So ufakwa kulaa mali seyisebhankini ekhule yazoba ngubani? Yangoba ngu-30,943 rand and 25 cent. So mayithini? Mayidibane because ifakwe phi? Kwi-account eyi-1. Andithi? Isifana noba wena ungayikhuphi imali yakho kaSASSA then ubuye kufakwe enye, izawukhula yonke loo mali. Uyayibona? Kuthiwa hayi wena uzukhula. Ikwi-bank account eyi-1, so ifumana ntoni? Ii-benefits ezithini? Ezifanayo.
le savings account inye le, so i-benefits zizawuthini zizawufana. So iyonke ngokuphi wethu at the end of year 3 izaba ngubani? Izaba ngu-45 943.25204. Yayibona? So timeline yethu sikule ndawo ngoku, sikule ndawo. Kule ndawo lena nalena ikhupha malini? Le 45 943.2520. Ngoku timeline yethu 3 years sigqibile ngoku sishiyeke nantoni? Ne-4 years. Sigqibe ntoni? I-7 years. Uyayibona? Injalo. So ngoku uphi omtsha sinaye? Ngubani uphi wethu omtsha? Ngu-45 943.25204. U-I wethu akakatshintshi ngu-0.085. U-M wethu compounding zethu isengula-12. Andithi sifuna u-A at the end of 7th year. U-N wethu ngu-4 sesiyigqibile yokuqala emithathu iminyaka, ngoku sikwi-last 4 years. Uyayibona? Alright. Undimise uba undiva class, undibuze uba ndiyenze njani. Oh shit, asikho seklasini. Si-online ngoku. Hayi ke. Lilishwa lakho. Lilishwa lakho. Hayibo? Ku-4 times 12 lo. Sicofa i-calculator yethu siye. Ndiya-avoida mani kwenza izi-steps ezide because izawubande le video and izawukhosta wena xa inde. Andifuni ube uba costed apha. Unnecessary costs. I don't like it. But if ungayi-requesta, I don't care. I don't mind. I will do what you ask me to do. Uyayibona bafethu le way ihleli yodwa le way. Qha nje intoni uba uyaqhuphaza ke iza kule nto iza kusala engale. Uyayibona? I-answer yalapha uba ucofe right izawuba ngu-64 90.55. Final answer yethu le. Le into ufuna kuyifaka ebracketini le. Lena xa ucofa. Kodwa uba ukhetho izawuphuma ibaleka ingenangxaki. Uyayibona? Ketho ayitsalisi la way. Ikhuphe ezinjalo nje answer zi-right. So I recommend you uba uzame ikhetho uba ufuna uqhuba kakuhle lo nyaka because yona iyalonga ixesha, which means yandisa amathuba wakho ubukhawuleza ugqibe ephepheni. Okay. Masiye apha. Masiye ku-2 ngoku. Uthi 8,000 is invested in savings account at the interest rate of 9% per annum compounded monthly. Le mali ing-8,000 ifakiwe kwintoni kwi-savings account. Sifumana bani? U-9% wenzala. Icompoundwe monthly. Kuthiwa 2 years later, emva kweminyaka emibini, kuphinde uthi gqi i-14,000. 14,000 is added to savings account. Kuthiwa calculate how much money in the savings account 6 years after first amount was invested. So kwenzeka into apho le minyaka i-6 yonke, kwiminyaka ebini yokuqala besine-8,000 qha, kuthe 8,000 yethu isazala iqhuba, isazala isenza loo nto yayo. Wasuke kwaphinda wathi gqi u-owner wafaka enye imali, eyimalini eyi-14,000 yangena phaa. So umzekelo ubufana lo besigqiba wenza, so make siwenze sibone uba betheni esiwubonile. Then ke zazala zoyi-2. So yokuqala iminyaka yesibini nguba asimazi lena. Then uphi wethu u-8,000 ne. Then u-I wethu ngu-9%.
then n wethu ngu-2 because itshintsho lenzeke emva kweminyaka mingaphi, 82. Then m wethu ngu-12. Then a wethu is equal to p1 plus I, and alright, so sino 8000. Sayibona angathi sisengxakini apha. 1 plus 0.09 over 12, then 2 times 12. Ayibona? Asikhuphe ntoni? I-answer yethu. I hope iyabonakala le nto le ingathi isoma eziye ndiqhuba. Ngathi andizozigqiba ezi questions zam. Ayibona? But bendine-series of questions kwenzela uba urhuqe uma ufuna uma khona xa se uzipracticele. But ke ingathi ndibanjwa yile nto. Bendithumela umntu makayithenga akafiki. Andiyazi. So i-answer yalapha ngu-9,571 rand and 31 cent. Xa sithini asi-round off xa singekafiki kwintoni final answer because sifuna i-perfect answer ne. So ke ngoku into eyenzekayo after ule nto uye 2 sifakelwa imali engakanani 14,000 alapha, 15,000 eqala, 14,000 ebhankini. But ifika sekhona ntoni le 9,000 ibikusuka kubani ku-8,000 yazala iminyaka eyi-2. So ngosizama ufumana ubani u-new P wethu ne. So 14,000 plus 9,571.3085235. So ichibe ngubani le nto beku-23 5. Uyabona? Okay, uyabona 571 853. So sino P wethu omtshana singawasanti ngu-P2 asithandi, but asithandi. Okay, so ngoku siya kunyaka wesithandathu. So i-timeline yethu ngoku ithela i-timeline yethu lebele uyibonise. Sino 2 year, sino 6 year, sino 0. Kufakwe malini ekuqaleni u-8,000. Yabo? 8k. Then apha kwafakwa bani u-14,000. Then ngoku le izele yazofika. Xa ifika apho kwafakwa le. So izele lo ngoku izawuba ngu-8,000 plus interest. So 8,000 plus interest plus 14,000. Sifumane ubani u-P wethu walapha. U-P ongu-P2. Then usuka apho sibe 4 years ke ngoku. 4 years eshiyekileyo usuka apho uzotsho apho. Uyayibona? Then siyazi ke ngoku funeka ukubale uze kule ndawo enotshintsho then wenze i-adjustments zakho apho. Uyayibona? Uzayibona le nto xa wena ubuzoyika man. So u-P wethu ngu-23,571 point. Uzawuba icula le nto le ube ngathi zange wayoyika. U-N wethu ngu-4 plus 6 years sesiyigqibile intoni i-2 years. U-I wethu isengula 0.09% because ngu-9%. U-M wethu isa-compounded monthly. Sizafuna lo A uba ebekhona lo A ngesingekho apha ngesigrant. So sifuna lo A. Ayibona lawe sihlaliswe ngo-A mfondini. Hayi awubom masiyeke idabazile 4 times 12
idabazile. Siyayibona? Asicofa i-calculator kuphume i-answer ngoku. Asidlali kanjalo mosithini. Cofa i-calculator kuphume i-answer to the power 4 times 12. Then times 23,571.30853. Sitsho siphume nabani? Answer yethu. Bandicofe right phofu. Sayibeka kanje nje qha. I hope by the principal grant 10 cent xa round off apha igqibeleni. 10 cent le. Siyayibona ihleli yodwa. Make sibe nokugqibezela ke ngoku sithi final. Sikubashibiliza ngento yakho sis. Okay. Asiye u4. U4 uthi convert the following nominal interest rate of active annual interest rate. Okay, mandivale apho le way because it's gonna knock strong up emnyango. Bye bye. Comment, like, share.